Do startu przedstawia podcast Luźni w kroku. Prowadzi Ultradziku. Serdecznie zapraszamy. Witajcie w kolejnym odcinku podcastu biegowego Do startu Luźni w kroku, w którym spotkały się dwa Michały, jeden duży, drugi mały, i o bieganiu będą dyskutowały. A który jest duży, a który mały, to może tego nie rozstrzygajmy. Losujmy. No możemy wylosować. Kamień, papier, nożyce. Dawaj, no 3, Raz, 4. dwa, 3. Kurde, jeszcze Raz, dwa, 3. Dobra, nieważne. A który chcesz być? Mały. Okej, dobra. No to mamy tutaj formalności za sobą. Może szybkie przedstawienie. Jako główny rozgrywający w tej słownej potyczce będę ja, czyli Ultradziku. Jako środkowy napastnik Michał Walczewski, kierownik zamieszania na maratonpolskie.pl i bloger i podróżnik biegowy, można go tak nazwać, bo był w tylu miejscach na świecie, w Europie i na świecie, a w jeszcze więcej tych miejscach niż był to przebieg maraton. Tak, przejdźmy dalej, przewijamy. Dobrze, no to w takim razie dzisiejszy odcinek będzie właśnie o bieganiu za granicą, ale nie o bieganiu za granicą tutaj, gdzie jest łatwo, prosto i przyjemnie, czyli powiedzmy w cywilizowanej Europie, tylko w jakichś dziwnych, egzotycznych miejscach. Za porządną granicą. Za porządną granicą albo nawet kilkoma granicami, więc nazwijmy to roboczo egzotyka maratończyka. Czyli na co mi ten piasek pod nogami? Takie pytanie rozgrzewkowe, Michał, do ciebie. Wymień nazwę jakiejś miejscowości, miejscówki, w którym biegłeś maraton, a której myśmy nigdy w życiu nie słyszeli. Albo nie wiemy, gdzie to jest. Wiesz co, to są takie trudne nazwy, że ja ich nie potrafię Nie, no potrafię. powtórzyć. No, ja mam jedną zapisaną, Na ja jedną Spitsbergenie znalazłem. jest miejscowość, której nie powtórzę. Na Węgrzech jest miejscowość, której nie powtórzę. Ale dalej Spitsbergen i Węgry jesteśmy w stanie sobie zlokalizować. Ja znalazłem jedną nazwę na twoim blogu. Hangaroa? Też nie. To też nic nie mówi, ale znalazłem na przykład taką fajną nazwę jak Alandy. Co to są? Wyspy Alandzkie. No widzisz, to jest, a ja na przykład to tam tak robili, wiesz co, Wyspy Alandzkie są na tyle blisko, że korzystając z przekopu Mierzei Wiślanej można tam dopłynąć łódką. To jest taki... Czyli po to ten przekop był? To jest trochę zagubiony chyba w pamięci wszystkich archipelag na Morzu Bałtyckim. Bardzo blisko, ale sam nie wiedziałem, że coś takiego w ogóle istnieje. No ale widzisz, no to teraz dla ciebie to jest oczywista oczywistość, a dlatego właśnie... A stolica się nazywała i też nie pamiętam jak. Masz zapisane? No nie mam zapisane, bo wiem, że biegałeś w Alandach i myślałem, że ty mi o tym opowiesz. Ale dobra, no nieważne, to sobie każdy znajdzie w Wikipedii. Michale, to może tak właśnie bardzo ogólnie, takie najbardziej egzotyczne miejsca, w których biegałeś, a które są w miarę dostępne dla każdego biegacza. Czyli... A to tak się nie da, żeby było ale i wiesz. Tak bardzo ogólnie. Gdzie biegałeś w albo może inaczej. Po prostu pochwal się, w jakich egzotycznych miejscach biegałeś. Nie jestem przygotowany do dzisiejszego odcinka. Żartuję, jestem nadprzygotowany. Podejrzewam. Dla mnie ta egzotyka to zawsze są palmy, nie? Więc taką egzotyką na pewno była Wyspa Wielkanocna, czyli Rapa Nui. Mauritius. No to nigdy sobie nie wyobrażałem, że w ogóle można wsiąść w samolot i polecieć na Mauritius. Jak? Którędy? Przecież to nawet nie wiem, na którym oceanie jest, nie? Więc Mauritius, tak, to jest egzotyka. Wszystko, co jest w Afryce, też jest egzotyką, nie? Wszystko, co na południe od równika, to też egzotyka. I wszystko, jeżeli jest dalej niż 10 000 kilometrów, to z samej definicji też jest egzotyka. Jakby tak zrobić takie kółko cyrklem na globusie, nie wiem, czy się na globusie da zrobić kółko cyrklem. No, jak nie nasz, to da się. Na takim płaskim, tych płaskoziemców. Na płaskim globusie płaskoziemców, tak. To się okazałoby, że pewnie z 80% kuli ziemskiej to jest egzotyka, nie? Bo no czym dalej, tym egzotyczniej. Oczywiście, dla nas Polaków na pewno. Okej. Na pewno w twoim CV biegowym, jeżeli chodzi o egzotyczne miejsca, są kraje Bliskiego Wschodu. Kraje Bliskiego Wschodu, tam zwykłym śmiertelnikom z Polski kojarzą się może niekoniecznie najbardziej bezpiecznie. Na pewno jest tam dużo konfliktów zbrojnych, jest tam jakby troszeczkę inna tradycja, inna kultura niż nasza. Nie każdy ma na tyle odwagi, żeby w ogóle tam podróżować, a dopiero biegać. Czy możesz taki temat rozwinąć odnośnie właśnie biegania w tych krajach Bliskiego Wschodu? Jak to wygląda? Z Bliskim Wschodem jest na pewno ten problem, że my mamy już w głowę wdrukowane przez media obrazy właśnie bombardowań, wojen, działań zbrojnych, porwań,
jakichś dżihadów i tak dalej. To wszystko jest prawda, ale to jest, wiesz, jak wyciągnięcie białej kury z kurnika, nie? Przez większość czasu tam jest spokój. Dodatkowo trzeba pamiętać, może to zabrzmi troszkę źle, chciałbym tak to ubrać w słowa, żeby nie być źle zrozumianym. Tam, gdzie są reżimy, zwykle jest bezpiecznie. Nie? Szybciej zdarzy ci się coś, kurczę, jak to nazwać? Nazwałbym niemiłego, ale to będzie brzydki wyraz. Szybciej dostaniesz w mordę w Warszawie, gdzieś na Pradze albo na przedmieściach Paryża, niż na Bliskim Wschodzie. Nie? Oczywiście możesz się w duże kłopoty wpakować, jeżeli będziesz robił duże głupoty. Tak? Na Bliskim Wschodzie nie podrywamy dziewczyn, nie fotografujemy obiektów wojskowych. Tu niespodzianka, naprawdę nie fotografujemy obiektów wojskowych. No i nie wchodzimy w strefy przyfrontowe, jeżeli coś się dzieje. Nie wbiegamy. Nie wbiegamy, nie wjeżdżamy. Znaczy, ale... A jak wbiegniemy, to bardzo szybko stamtąd będziemy musieli wybiegnąć. No lepiej nie wbiegajmy, bo to wiesz... Kurczę, z takimi rzeczami już naprawdę lepiej nie żartować, nie? Nie, no wiadomo sprawa, dlatego właśnie tak nam się to kojarzy i dlatego tutaj podejrzewam, że dużo osób miałoby opory, żeby właśnie biegać w takich miejscach. Ale te opory wynikają właśnie z tego przekazu medialnego, bo wiesz, no, z Bliskiego Wschodu brakuje mi tylko Jemenu, no, gdzie są działania zbrojne teraz cały czas od wielu, wielu lat prowadzone, ale można zrobić tą wyspę... Jezu, wypadło mi nie Dżakartę, jak ta wyspa się nazywa jemeńska. Nieważne. Brakuje mi Jemenu. I wyspy nieważne. I wyspy... Jeszcze jednego Bahrajnu mi brakuje, nie? Bahrajn to jest tylko kwestia, żeby tam dolecieć, bo w Bahrajnie nic się nie działo i powiem ci, we wszystkich tych krajach, a byłem i z przyjaciółmi, no bo tu się już tak pojedynczo nie jeździ, i w Libanie, i w Palestynie, i w Iraku, w Iranie, w Arabii Saudyjskiej. Nie byliśmy nawet w sytuacji zagrożenia. Nie? Ludzie są bardzo przyjacielscy, bardzo załaknieni obcych, takich spoza ich kraju. Bardzo są ciekawi naszych poglądów. Bardzo chętnie rozmawiają, zapraszają cię na herbatę, na kawę, nawet do domu, na obiad, żeby tylko porozmawiać. Dla nich my jesteśmy bardzo wielką ciekawostką, my przyjezdni, bo nas tak dużo nie ma. Oczywiście są kraje takie jak Egipt, Jordania, gdzie tych turystów są mega tłumy, tak? Ale te mniej popularne kraje Bliskiego Wschodu potrafią być bardzo kolorowe i bardzo przyjazne. Tylko trzeba trafić w odpowiedni moment, albo nie trafić w zły. Czyli dokładnie, czyli po prostu trzeba gdzieś tam sobie przełamywać samym sobie w głowie te swoje stereotypy, te schematy, którymi jesteśmy, że tak powiem, bombardowani przez media i tak dalej. A im częściej człowiek wyjeżdża właśnie w takie tereny, tym bardziej się przekonuje, że tam żyją też normalni ludzie, tam się normalnie życie odbywa, to nie jest tylko jakiś zapalny teren, gdzie po prostu cały czas się człowiek czuje niebezpiecznie. No ja powiem może coś bardzo obrazoburczego, ale po zwiedzeniu tylu krajów właśnie bliskowschodnich, Bliskiego Wschodu, nawet zdobyłbym się na stwierdzenie, że tam szybciej od ludzi obcych otrzymasz pomoc niż w Polsce. No pewnie gdzieś coś w tym jest, chociaż może też nie do końca się zgodzę. Znaczy, może tak, bo ja też nie mam porównania, bo ja nie podróżowałem oczywiście tutaj gwoli wyjaśnienia. Nigdy na Bliskim nawet Wschodzie nie byłem, już nie mówiąc o dalekim. Ale na przykład to też się troszeczkę może sprawdza przy tym moim bieganiu po górach, że im mniejsza miejscowość, im ludzie że tak powiem, są dalej od jakiejś metropolii cywilizacji, tym są bardziej serdeczni, oddadzą ci wszystko, pomogą ci w każdej sytuacji, więc na pewno to się sprawdza, jeżeli chodzi o ludzi. Dobra, Michale, troszeczkę tutaj ucinamy jakby twoje opowieści o twoich przygodach egzotycznych, a bardziej skupimy się może teraz na paru jakichś tak radach, jak to wszystko wygląda od strony technicznej, no bo tutaj to może kogoś ciekawić, kto by chciał gdzieś po prostu sobie popodróżować dalej.
zwłaszcza właśnie w takie dziwne, egzotyczne miejsca. No pierwsze pytanie, jak to finansowo wygląda, bo to no niestety brutalna prawda jest taka, że nie każdego pewnie stać na takie wyjazdy, bo jaki to jest zakres? No na pewno ile nerek trzeba sprzedać, żeby pojechać na Bliski Wschód? Na pewno się pogorszyło, jest drożej niż przed pandemią. No, wszędzie. Ale nie jest aż tak drogo, jakbyśmy zmieniali kontynenty, tak? Jednak ten Bliski Wschód, większość Azji jest w zasięgu bądź tanich linii lotniczych, bądź tych takich bardziej ekonomicznych przewoźników. Można jakimś tam Fly Dubaiem latać w miarę jeszcze tanio, chociaż wiadomo, to nie są te najtańsze linie lotnicze. W okolicach 2000 zł bilety na cały Bliski Wschód powinno ci się udać kupić. A do wielu krajów, no szkoda, bo teraz się wycofały, ale mają wrócić te izraelskie linie lotnicze, które z Warszawy do Tel Awiwu latały, to z nimi naprawdę za 200 zł można było dolecieć do Izraela. No, z Izraela to już jesteś na miejscu, nie? To nawet pieszo tam gdzieś do niektórych miejsc dolecisz. Kwestia cierpliwości może w szukaniu. Do Egiptu dolecisz za 1000 zł bez żadnych jakichś tam większych problemów, więc wciąż to jest nieduży pieniądz, nie? Takie poważne pieniądze zaczynają się, kiedy jednak zmieniasz kontynent, kiedy lecisz do Afryki na południe od równika, albo Ameryka, jedna, druga. O Pacyfiku to nawet nie będę wspominał, bo to jest taniej się jest przekopać niż oblecieć, nie? Natomiast na pewno plusem jest to, że jest na miejscu już taniej. Tak? Wynajem samochodów jest bardzo rozsądny, to jest kwestia od 130 do 200 zł za dobę, jeżeli jedziesz w kilka osób, bo to jest najlepsza metoda oszczędzać, jadąc w kilka osób. Oczywiście pod jednym warunkiem, że nie jedziesz z żoną i dziećmi, bo wtedy wcale nie jest taniej. Nie? Bardzo tanio można wynajmować noclegi i to całkiem fajne. 100 zł to już jest taki pieniądz, że można spokojnie sobie porządzić i nawet powybierać niektóre oferty. Jedzenie, pamiątki, atrakcje, no to już tylko kwestia twojej wyobraźni, tak? I gotowości do wydawania pieniędzy, bo pieniądze wydać można dowolne, ale pytanie, czy trzeba? Moim zdaniem nie trzeba. No, czyli jakby ten większy koszt samego transportu, czyli samych lotów, gdzieś tam troszeczkę przynajmniej można zrekompensować tymi cenami na miejscu, ale to warto wiedzieć. Powiedz mi, jak można spakować się na taki egzotyczny wyjazd, bo wiadomo, że jakby te połączenia z tymi egzotycznymi miejscami czasami są obsługiwane przez te tanie lotnicze, a czasami jednak już nie są i jakby dokupywanie bagażu dodatkowego na taki wylot, no to są już pewnie też większe koszty. Czy ty lecąc w tak egzotyczne, dalekie miejsce jesteś w stanie spakować się w bagaż podręczny, czy jednak tutaj Wiesz co, trzeba to wkalkulować przy koszty? takich dalekich wyjazdach taniej jest lecieć nie tanimi liniami lotniczymi, bo ten bagaż masz już w cenie. Nie? Jeszcze jeżeli się trafiają przesiadki, to na samym bagażu no to wychodzi często więcej niż za przewiezienie osoby za normalny bilet. Ja dzielę wyprawy na 3 kategorie pod względem wielkości. Takie kilkudniowe, że wiesz, na przykład środa i w niedzielę wracam. Bagaż podręczny to ten malutki bezpłatny, nie? Bierzesz kurtkę, upychasz skarpetki po kieszeniach, są różne patenty, wszystko w kieszenie i się jakoś mieścisz. Ostatnio nawet udało mi się w kieszenie wpakować drona, aparat fotograficzny. Fakt, wszyscy się śmieli, że miałem tylko jedne buty i to dziurawe, nie? I że skarpetki no tylko 2 pary mi weszły, ale jakoś tam to były właśnie na Alandy. Jak obciąć o połowę koszty wyjazdu na Alandy, nie brać ze sobą żadnego bagażu, nie? Druga kategoria wyjazdu to są takie od tygodnia do 2 tygodni, kiedy mały plecaczek ci wystarcza. Tam rzucisz notebook, który jest ci niezbędny, troszkę więcej ciuchów, jakąś książkę, jakąś elektronikę. I w ten plecaczek też się na 2 tygodnie spokojnie zmieścisz. Gorzej jest wszystko powyżej. Wtedy już trzeba mieć duży bagaż, ale też bądźmy szczerzy, nie lecisz na Cypr na miesiąc, tak, zwiedzać, więc takie miejscówki robimy w tydzień. Wystarczy tydzień, żeby takie kraje zwiedzić odpowiednio, a bagaż duży jest potrzebny tam, gdzie musisz dłużej posiedzieć, no bo
nie polecisz do Brazylii na 2 tygodnie. To się w ogóle nie kalkuluje. Ja nie wyobrażam sobie wyprawy do Australii. Nie byłem, ale sobie nie wyobrażam, żebym poleciał tam na 12 dni na przykład, nie? Albo na 2 tygodnie, ale 6 dni w samolocie spędzę. Jeżeli lecieć już na takie dalekie kontynenty, no to trzeba tam posiedzieć te kilka tygodni, bo inaczej to znowu finansowo się nie skalkuluje. Do Australii już wiesz, w tej chwili za 3000 zł nie dolecisz. Musisz zapłacić za bilet 4,5-5, jak masz szczęście. I żeby to miało sens, no to trzeba już tam posiedzieć, tak żeby więcej do tej Australii nie wracać. Ale ogólnie na bagażu dużo można zaoszczędzać. Dzięki za wyjaśnienia. Ja myślę, że jakby patent z ubieraniem na siebie przy jakby minimalnym bagażu to chyba każdy z nas zna, tak. Przynajmniej ci, co latają i ci, co biegają przede wszystkim, bo ja też właśnie często na jakieś takie krótkie tripy zagraniczne to po prostu lecę w butach biegowych, które po prostu służą do biegania i do chodzenia przy okazji. No jest to najtrudniejsze na pewno w takim pakowaniu, bo jednak człowiek chce mieć też buty do chodzenia, nie? No wypadałoby, ale czasami po prostu coś kosztem czegoś. Ja też, jak już kiedyś tam wspominałem, pierwsze jak się gdziekolwiek pakuje, to pierwsze co to wchodzą buty do biegania i rzeczy do biegania, a reszta jak się zmieści. Także to jest taka podstawowa zasada biegacza. Dobra, wiemy jak się spakować, dolatujemy na miejsce, zazwyczaj ten lot trwa troszeczkę dłużej, bo dolatujemy powiedzmy do tej Australii i łapie nas jetlag. Jak sobie z takim czymś radziłeś? Nie wiem. Mnie całe szczęście jetlag łapie zawsze dopiero po powrocie, jak wracam do Polski. Nie? Jak dolatujesz, to jest taka ekscytacja, że doleciałeś, że ten organizm jest tak wkręcony jak na biegu. Tak? No wiesz, biegasz ultra, wiesz, że 2 noce możesz nie spać i organizm się nawet nie zorientuje. Dopiero jak ukończysz i wrócisz do siebie, to padasz. Także mi się taki jetlag lecąc jeszcze nie zdarzył. Zawsze żyję. Fakt, że no to wcześniej czy później tak się to trzeba odespać, ale nie miałem kłopotów w tamtą stronę. Ekscytacja. Emocje, endorfiny, dokładnie. Ja tak samo, że tak powiem, jak gdziekolwiek lecę, gdziekolwiek jestem za granicą, staram się po prostu to na maksa wykorzystać jakby ten czas. Ja nawet, nie wiem, będąc na wakacjach, ja po wakacjach, nawet z rodziną, tak na tyle mało śpię, że ja muszę później jeszcze odpocząć po powrocie i odespać pewne rzeczy, chociaż żal jakby marnować tego czasu. Pamiętajmy, że największy jetlag jest jak wracasz z zachodu. Czyli na przykład ze Stanów Zjednoczonych, z Ameryki Południowej, jak w tą stronę, bo organizm cofa mu się czas. Nie? I ma dodatkowo, dzień mu trwa na przykład 29 godzin. Nie? Wtedy jest problem. Jak się lata do Azji, jest problem mniejszy, bo się wraca wcześniej i organizm dopiero co spał, a znowu się kładzie spać. Okej, dobra. Jetlag nas nie dotyczy, bo my żyjemy emocjami. Jesteśmy na miejscu. Nie jest to Europa, są to dziwne, egzotyczne kraje i musimy coś zjeść. Jak do tego podejść? Wiadomo, że w jakichś takich egzotycznych miejscach to jedzenie, ta fauna, ta flora bakteryjna jest całkowicie inna. Może nam coś zaszkodzić, może nie zaszkodzić, mogą nam zaserwować coś dziwnego. Jak to wygląda? Jak wygląda żywienie, powiedzmy takie normalne, będąc na miejscu? I jak wygląda żywienie na takich właśnie maratonach w dziwnych miejscach? Czy tam są w ogóle punkty odżywcze? Co oni tam serwują? Pięknego wyrazu użyłeś, zaszkodzić. Jest tak delikatny wyraz, że po prostu cię podziwiam, bo to, co się dzieje, jeżeli nażremy się w niektórych krajach świata, w regionach zarazek, to się po prostu nie da opowiedzieć. Mam taką przygodę, która jest po prostu nieopowiadalna i wybaczcie, nie dalibyście rady tego wysłuchać. Byłoby cięcie. Kasujemy. Wiesz co, jest taka zasada, że zwykle na ulicy, tam gdzie się żywią lokalsi, się nie strujesz. A to jest podstawowa zasada chyba wszędzie. Tam gdzie jest dużo lokalesów, tam jest dobre żarcie, mimo że wygląda obskurnie. Tak jak się mówi, jedz tam, gdzie kierowcy tirów jedzą, jeżeli jedziesz autostradą, bo będzie pysznie i niedrogo. I tak samo jest Indie z tą Afryką, to zawsze jest kłopot, nie? Z tą czarną Afryką, bo północna Afryka, ta muzułmańska, arabska jest w porządku, wszystko można wciągać, nie? Natomiast w czarnej Afryce nie jedzcie mięsa, po prostu. Jeżeli jesteście na równiku bądź wszystko poniżej, od razu stańcie się wegetarianami, aczkolwiek to też za mało, bo jest wiele takich postaw, których się trzeba trzymać. Nie jedźcie lodów, tak? Do drinków nie bierzcie lodu i ostrożnie w dobrych restauracjach, bo dobrze przyrządzone to jest jedna sprawa, ale to, co przyrządzają, to jest druga. Żywiąc się w Indiach, na ulicy nigdy nic mi się nie wydarzyło, nie miałem nawet najmniejszych
problemów, aczkolwiek no to wszystko cały czas w głowie trzeba mieć. I też myślę, że nie ma co się nad tym za bardzo stresować, bo co ma się przydarzyć, to i tak się przydarzy. Nie? To nie uchronisz się. Jest też taka teoria, że jeżeli kilka razy już pojeździsz po takich miejscach, to twój układ trawienny się do tego wszystkiego przyzwyczai, będziesz miał już te wszystkie antyzarazki i już nie będziesz taki narażony, aczkolwiek no, czasem i tak można zjeść, wiesz, zdechłego 3 tygodnie temu rekina i żadne antyzarazki, żaden układ trawienny bohaterski sobie z tym nie poradzi. No i oczywiście szczepmy się. Czyli legendarna klątwa faraona w tym Egipcie na przykład to by nie jest straszna, tak? Nic mi się nie wydarzyło. Nic nie wydarzyło. Ale a miliony polskich turystów z Hurgady jedliśmy, tak, a my jedliśmy no prawie że wprost z Nilu rzeczy, nie? No ale to może też kwestia jest tego, że faktycznie dużo podróżujesz, tak? I faktycznie ten organizm gdzieś tam się przyzwyczaja do tego, że się uodparnia na pewne rzeczy. Pewnych rzeczy się nabrało już. No czyli jeżeli chcesz się uodpornić na klątwę faraona, to trzeba dużo podróżować w egzotyczne miejsca i robić tam maratony. A co, jakby druga część pytania, co na przykład na takich egzotycznych maratonach właśnie w dziwnych, fajnych, dalekich miejscach jest serwowane na punktach odżywczych w czasie już samego biegu? W ogóle są takie punkty? Może takich punktów nie ma? Tak, ale dobrze, że to powiedziałeś. Jedna wielka obawa od używania tych punktów. No bo nie wiesz, chociażby nawet mówisz właśnie o samej wodzie na przykład. Tak? No woda podstawowa rzecz, nie? Bez względu na to, czy jest butelkowana, czy nie butelkowana, ja zawsze biegam z plecakiem. Nie? Mam wszystko ze sobą. Jeżeli trzeba, no to już trzeba, ale zawsze uważam, że to jest to ryzyko i lepiej mieć plecak ze sobą, wrzucić 2, czy nawet jak trzeba 3 litry wody albo swój własny, jeżeli jest na pętlach, własny napój gdzieś zostawić. Zawsze się bałem żywności, która jest serwowana. A tak z ciekawości, co jest serwowane? W ogóle są takie punkty, jak wyglądają punkty żywieniowe? Przyzwyczailiśmy się do takiego standardu europejskiego. Zwykle to jest woda. Nie? Bywa, że tych punktów w ogóle nie ma. Albo, że podejście do punktów i do żywienia jest zupełnie inne niż sobie wyobrażamy, czyli na przykład jeździ organizator samochodem po trasie, jak go spotkasz, to mu machasz i on się zatrzymuje i daje ci z kubełka się napić wody, nie? Więc rozsądniejsze jest nie zatrzymywać tego organizatora. Lepiej mieć. I mieć wszystko ze sobą. Lepiej zgłodnieć, lepiej się troszkę odwodnić i później w hotelu się nasączyć. Zresztą no, nie jest też za mądre chyba biegnięcie na 100% w takich dziwnych miejscach, bo pamiętajmy, że ewentualna pomoc lekarska też tam jest na takim poziomie często, że nie chciałbyś wylądować w szpitalu. Aczkolwiek to nie jest zasada. No właśnie, jak to wygląda pod względem takiego bezpieczeństwa? Czy czujesz się bezpieczny na takim maratonie w takim egzotycznym miejscu? Chociażby ze względu na tą pomoc medyczną. No, wiesz co, wiadomo, przy bieganiu może stać się wszystko. Tak? Nigdy mi się nic nie wydarzyło, zawsze jestem ubezpieczony, co i tak oczywiście to niczego po fakcie nie to gwarantuje. Wiesz, no to jest... Mieliśmy przypadki naszych polskich podróżników, biegaczy, maratończyków rozjechanych przez samochody, niestety w różnych miejscach Afryki i osób, które zaginęły i do dzisiaj się nie znalazły. Nie? Mój próg takiego komfortu, bezpieczeństwa jest bardzo wysoko postawiony, więc ja w wielu sytuacjach i tak nie czuję się zagrożony. Wiele można uratować, wiesz, pewnością siebie, uśmiechem przede wszystkim. Są zasady, nigdy nie walcz z tubylcami, bo oni są po pierwsze znają teren, po drugie są w liczebnej przewadze, więc się po prostu uśmiechaj. Jak jesteś w Kenii, to są jeszcze szybsi od siebie na pewno. I się ciesz wszystkim, wiesz, co się dookoła dzieje. Nie czułem się nigdy zagrożony, ale jest to poza, myślę, że często strefą komfortu, tą słynną strefą komfortu dla wielu osób może być. Okej, a wspomniałeś właśnie o ubezpieczeniu. Na co zwracać uwagę wyjeżdżając na takie maratony i jakby rozglądając się za ubezpieczeniem? Nie jest to jakieś niestandardowe rozwiązania są, jeżeli chodzi o takie wyjazdy, bo to jest jakby bo to jest połączenie, wiesz, podróży jakby gdzieś w egzotyczne kraje jednak z aktywnością sportową, więc nie zawsze to idzie tak jakby. Więc najważniejsze, ubezpieczenie od sportu wysokiego ryzyka jest bardzo drogie. A bieganie poza strefą europejską jest uznawane przez chyba większość w Polsce firm ubezpieczeniowych za sport wysokiego ryzyka. Tak samo jak spadochroniarstwo, nurkowanie głębinowe i tak dalej. Trochę nie wiem, z czego to wynika, ale tak jest. I tu ważna rzecz. Jeżeli wyjeżdżacie na przykład na 2 tygodnie do Burkina Faso,
i na maraton, nie? I w niedzielę będziecie maraton, to pamiętajcie, ubezpieczenie sportowe bierzcie tylko na dzień maratonu. Na cały wyjazd weźcie normalne ubezpieczenie, które jest o wiele tańsze i kosztuje na przykład 150 zł, czyli 15 zł za dobę, a ubezpieczenie sportowe potrafi kosztować 150 zł za jeden dzień. Więc musicie zwrócić uwagę tylko agentowi albo przy zakupie, że kupujecie normalne ubezpieczenie na wszystko, a na dzień zawodów ubezpieczenie sportowe, które następne 150 zł kosztuje, ale inaczej byście musieli zapłacić 1500, co jest zupełnie bez sensu, nie? No i teraz ładnie, bierzcie sobie notesik, ołóweczek i notujcie, że wybierając się gdzieś na bieganie, na jakiś maraton do dalekiej dżungli, bierzcie 2 ubezpieczenia, jedno normalne, wyjazdowe, a drugie na dzień biegu. No i liczy się wtedy już, wiesz, ubezpieczenie tak zwane ewakuacyjne, czyli powrotu do Polski, przywiezienia cię do Polski, żywego bądź martwego, nieważne, bo to są koszty, i ubezpieczenie leczenia do odpowiedniej kwoty tam na miejscu. Nie? Żebyśmy nie szli po taniości, bo jak masz się ubezpieczyć na 50 000, to w ogóle możesz się nie ubezpieczać, bo to te 50 000 i tak do niczego ci się nie przyda. A tych rzeczy o ubezpieczeniu nauczyłem się jadąc na Antarktydę, gdzie było bardzo wysokie ubezpieczenie obowiązkowe, wynikające z tego, że jak coś się stanie podczas maratonu na Antarktydzie, to po ciebie musi przylecieć samolot z Argentyny. O, proszę bardzo. Nie? Więc to nie były grosze. No to jest kawałek faktycznie. Okej. A powiedz mi, jak to wygląda na takich zawodach, jeżeli chodzi o samą trasę? Biegałeś po dziwnych miejscach, po jakiejś Saharze, po pewnie jakichś takich bardziej zarośniętych. Jak tam jest z organizacją trasy? Ona jest jakoś fajnie oznakowana, czy to też wszystko zależy jak trafisz? Też zależy od regionu. Tak? Ogólnie w większości przypadków wszystkie biegi, które przychodzą mi do głowy, to były przy ruchu otwartym. Nie? I to jest największe. No to jest na pewno duży minus. Trudność, zagrożenie i spaliny. Nie? Bo to nie jest tak, że poza Europą ruch samochodowy jest mały. On jest ogromny, a kopciuchy są po prostu takie, jakbyś podłączył elektrownię Bełchatów do małego Fiata. Nie? Więc trzeba mieć oczy dookoła głowy. Bardzo często, bardzo często zainteresowanie organizatorów kończy się na pierwszej dziesiątce. Nie? A reszta niech sobie chodnikami biegną. Nie ma nikogo. Tak? Nie ma nikogo, tak? Obstawiającego trasę, obstawiającego metę. No oczywiście co innego jak startujemy, wiesz, w krajach azjatyckich na jakichś renomowanych dużych, w Hongkongu, gdzieś w jakimś Singapurze, to jest inna para kaloszy. Ja tu cały czas mówię o tych egzotykach, takich właśnie jak jakieś wyspy na oceanach, ta czarna Afryka, tak? Jakieś rzadko uczęszczane lokalizacje, że ktoś tam sobie wymyślił, o słuchajcie, są maratony, to my tutaj też zrobimy i jest maraton na 16 osób. Ale z tego co mówisz, to warto przy udziale w takim biegu gdzieś tam tą trasę mieć w pamięci, w zegarku albo na mapie, czy nie? Czy to aż tak? Nie, bo organizatorzy często nie znają trasy. Nie? Sami też nie znają. W dniu startu mówią, zdarzają się takie sytuacje. Słuchajcie, biegnijcie, obyście z asfaltu nie zbiegali, jak będzie stał taki tą pan, górę tam z tyłu. to wtedy zawróćcie, nie? I ty biegniesz i tak naprawdę na 3. kilometrze widzisz ostatniego innego biegacza, a później to już widzisz wracających. Nie? I my jesteśmy przyzwyczajeni, że trasę sobie gramy do zegarka. Nie? Jakiego zegarka? Jaką trasę? A skąd? Nie ma trasy. Wiesz, czasami się musisz napracować, żeby start i metę znaleźć. Nie? Chodzisz, pytasz. Czyli takie bardziej zawody na orientację. Czasami. Na orientację, ale nie oznaczoną. Ale nawet bez mapy. Ale bez mapy, tak, bez mapy. Podejście do trasy, no bo tam w wielu miejscach to jest właśnie teoretyczne podejście do tych czynności organizacyjnych, do których my jesteśmy przyzwyczajeni, że muszą być. Tak? Musi być biuro zawodów, bo na stacji benzynowej się odbiera, wiesz, pakiety, nie? Musi być jakaś karetka czy obsługa medyczna. Nie, to tam się wezwie, jakby coś, że przyjedzie karetka za 2 dni, no okej. Dużo też czytałem o jeszcze bardziej ekstremalnych wydarzeniach, no, których jeszcze nie miałem przyjemności, ale znowu cię wkręcę. Jest fantastyczny, a może się wybierzemy. No, jest fantastyczny bieg 7-dniowy na Papui Nowej Gwinei. I jedyne, co organizatorzy... Widzę, że ci się spodobało, no, a ja nie mam z kim. Wiesz. Jedyne, co organizatorzy gwarantują, to, że załatwiają zgodę lokalnych plemion, żebyś przez ich teren przebiegł. A wszystko inne leży na twojej głowie. Zaopatrzenie się,
przebiegnięcie, przejście przez tą dżunglę, przeżycie, to już jest twój problem. Ty się masz na punktach Taki bardziej survival race taki. No tak. No, ale... Tak, jest, wiesz, No jest duży apel, że musisz wiedzieć, na co się decydujesz, nie? Znaczy nie wiem, czy akurat temu bym podołał, ale oczywiście ja wywodząc się z biegania górskiego, to zawsze wychodzę z założenia, że im ciężej, tym lepiej, tym te wspomnienia się też ma lepsze, tym człowiek jakby nabiera tej pewności siebie i biegowej i w ogóle życiowej, że faktycznie dałem radę, udało mi się tam, nie wiem, zrobić coś, co dla niektórych to jest w ogóle jakiś kosmos dziwny i tak jak mówię, no im ciężej, tym lepiej. Czasami właśnie nawet im mniej tych rzeczy, im mniej tych dodatków, im mniej rzeczy w pakiecie, im mniej ta droga oznakowana, im mniej punktów żywieniowych. Jesteś ty i trasa. Tym po prostu, tak dokładnie, tym chyba człowiek może wraca, tak konkluzując już jakby nasze tutaj wywody, tym człowiek wraca do tej chyba takiej głównej natury biegania, że no kiedyś się faktycznie biegało bez zegarka, biegało się bez tras, no zawody też nic nie oferowały, oprócz tego, że po prostu był start i meta. I tu gdzieś tam jakby dochodzimy do tej prawdziwej natury biegania. Ona po prostu ma cieszyć. To bieganie ma po prostu cieszyć i czyścić nam głowę. I myślę, że tu takim fajnym akcentem możemy zakończyć te nasze egzotyczne dywagacje. Na pewno z słów Michała wyłania się obraz tego, że no fajnie jest jakby też doświadczać takiej egzotyki, czegoś, czego kompletnie nie znamy, czyli nawet nie Polski, nie Europy, tylko wyjść poza ten swój tą strefę komfortu, ten schemat i spróbować gdzieś udać się na jakieś takie biegowe wypady, fajne, dziwne miejsca, bo mimo tego, że dają mniej, to wrażeń i emocji i wspomnień jest więcej. Tak, a ja od siebie dodam, że na fali popularności turystyki biegowej na świecie praktycznie w każdym miejscu świata naprawdę są biegi. Nawet po kilka. Czasem organizują to lokalsi. Ja zawsze trzymam kciuki, bo ja lubię, jak lokalsi organizują. Niech sobie zarobią, niech mają coś robią, a czasem robią to agencje turystyczne. Wtedy te biegi są bardzo, bardzo drogie. W totalnej dziczy potrafią być, ale są bardzo drogie, dobrze zorganizowane, ale to już nie to. No to nie to. Okej, dobra, kończymy tym faktem. Ja mam nadzieję, że kiedyś mi się uda wystartować w Barclay Marathon, ewentualnie w Badwater. To są takie moje marzenia, jeżeli chodzi o dalsze kierunki, a jak będzie, zobaczymy. Dzięki wielkie. To był odcinek o dziwnym, egzotycznym bieganiu. Zapraszamy na więcej. Jeżeli wam się spodobało, to coś tam wyszkrupcie na dole. Na razie, cześć. Dziękuję. W dzisiejszym odcinku wraz z Michałem pobiegaliśmy po dziwnych i egzotycznych miejscach. Teraz pora na esencję tych dywagacji. Po pierwsze, egzotyka jest dla każdego. Naszym zdaniem jest to tylko kwestia dobrego przygotowania i zaplecza wiedzowego i organizacyjnego, no i zasobności portfela. Po drugie, takie eskapady trzeba bardzo dobrze planować. Mamy tu do ogarnięcia wiele więcej kwestii niż na lokalnych wypadach po Europie i Polsce. Po trzecie, uważajcie na to, co tam jecie i pijecie, aby nie dopadły was jakieś klątwy przedbiegowe lub byście nie skończyli zawodów w przydrożnych krzaczorach. Po czwarte, priorytetową kwestią jest ubezpieczenie. GOPR po nas nie przyleci, a ewentualne koszty usług medycznych mogą wydrenować wam portfel. No i skitrane za skórniaki na nowe buty biegowe szlak trafi. Po piąte, mimo większego ambarasu związanego z przygotowaniem i wyjazdem, to jednak warto uderzyć w egzotykę, aby biegowo przeżyć, zobaczyć i poczuć inną kulturę. Dalekich biegowych wojaży życzymy, trzymajcie się i do kolejnego.